Hola con todos, bueno, en esta ocasión haremos este video haciendo una prueba de sonido con estos parlantes de la marca Musway, el modelo MC62. Comentarles de que estos parlantes son unos parlantes de 6.5 pulgadas con una potencia de 200 watts a 100 RMS, una impedancia de 4 ohmios y una respuesta de frecuencia desde los 65 Hz hasta los 20.000 Hz, ¿no? Bueno, y vamos a probar a ver qué tal suenan, qué tal es la potencia y me indican a ver ustedes qué tal les pareció esta prueba. Vamos a poner play. No me apapaches tanto, corazoncito. Voy a hacerlo trabajar. No me hagas cucharita en la madrugada. Bueno. Si después me enamoro, no digas nada. Coqueta, no me llenes de besos, mi pobre vida, que después ya no la salida has guardado aquí en mi pecho. Trata de no matarme con tu mirada, yo enamorado y tu enamorada. Pues no digas que está mal hecho. No me conozco bien ni queda muy poco, que tal vez me vuelva loco y mi locura te haré culpable. Y esa sonrisa dulce que me hipnotiza hace que yo respire deprisa y pierdas ganas de ir a besarte y acaramela ahí, pico con pico, beso con beso. Ay, me tienes en embeleso, ya falta un pelo para enamorarme. Coqueta. Vamos a adelantar la música. Audio. Bueno, así es como pueden ver, esta es una prueba de sonido con estos parlantes de la marca Musway. Coméntenme a ver qué tal les pareció, si les gustó o no les gustó, qué tal estos parlantes, ¿no? Gracias a todos, hasta la próxima.